Job bung 29. Job in a thubuai a gen tawpna. Job in a gentehna thu a gen nawn a, hichiin a chi: Job, aw nidang lai khate bang a om hileng, Pathian in a hon veh lai nite bangin, ka lutung a khawnvak a tan a, amah vakna a khomial a ka vak lai, ka tuailai nite a ka om bang a, ka puan in tung a Pathian thuguk a om lai in, ka kiang a bangkim hihthei a om a, ka tate ka kim a a om lai un, ka kalsuante bawngnawi a sawp ahi a, suangpi in sathau luite a butkhiak lai in, khopi a kongpi zuan a ka pai lai in, kongzing a ka tutna ka bawl lai in, tangvalten a hon mu ua, a bu ua, upate a thou ua a ding uh. Lalte houlim a kidek ua, a kam uah a khut uh a koih uh. Miliante aw a dai a, a kam dangtawng uah a lei uh a belh hi. Bil in a hon zak lai in hampha a hon chi a, mit in a hon muh lai in pom a hon chi hi a. Mi genthei panpih ngai a kap, pa neilou panpihtu bei ka hutkhiak ziakin, mangthang ding a mansa a kipan vualzawlna ka tungah a hong tung a, meithai lungtang kipah ziak a lasa dingin ka omsak hi. Diktatna ka silh a, a hon tuam hi. Ka dikna puannak thupi leh lukhum bang leh suang mantam bang ahi. Mittaw adingin mitte ka hi a, khebai adingin khete ka hi. Tasam adingin pa ka hi a, ka theihlouh thubul ka zongkhia hi. Diktatlou mi haizek a ka hih tan a, a ha akipan a samat ka khahsak. Huchiin ken ka bu ah ka si ding a, ka piaunel bangin ka nite ka pungsak ding ka chi a. Ka zungte tuite pha in a dalh zak a, ka hiangte ka zankhua in daitui a kai. Kei ah ka thupina a thak gige a, ka khut ah ka thalpeu a thak gige. Miten a hon ngai ua, a ngak ua, ka thuhilh adingin a dai dide uhi. Ka thute zohin a pau nawn kei uh, ka thugen a tung uah a takkhia. Vuah ngak bangin a hon ngak ua, vuah nanungte ading bangin lianpi in a kamka uh. Kimuanna a neihlouh chiang un a tung uah ka nuihmai a, huchiin ka mel tang a paikhia kei uh. A lampi ding uh ka telsak a, hausa bangin ka tu a, sepaih pawl lakah kumpipa bangin ka leng a, sun mite lungmuan mi bangin.